Açan kış gelärdi, toplardım kartofi, suan, morkva, patlıcan, naşey var, hepsi doldurardım maazayı. Hepsi fıçıları doldurardım, hepsi bankaları doldurardım, korkardım, genä gelecek, açlık gelecek. Yolcu insan düşärdi. Düşärdi, yolcu ölärdi, toplardılar. Gezärdilär, taliginnän atardılar, onnar da ölä, ölä dä gömärdilär. Şükür Allaha, bizi sansın koruyardı Allah. Açlıkta biz ölmedik. Bendä açlıktan sora ölä bir 40, ölä bir 50 yıl taa zeedä fikirimdä vardı bir noktacık, angısı beni koyardı, yapayım çok olsun evimdä hepsicii. Açan kış gelärdi, toplardım kartofi, suan, morkva, patlıcan, naşey var, hepsi doldurardım maazayı. Hepsi fıçıları doldurardım, hepsi bankaları doldurardım, korkardım, genä gelecek, açlık gelecek. Pay ettiydik topraa. Orada babu kolacı büüyärdi. Bu benim karıcam, bu senin karıcan. Sabaalän kalkardık da oturardık o karıcanın yanında. Bekim makar bir babu kolaçı peydalanacek, bän bir kolaçı kabledecäm büük baba, nesedän, Allahtan. Açan gidärdik yolca, baçı alardı bizi 47-dä, alardı bizi ekmää papşoy. Açan biz gidärdik, bän yolca, uyandırardılar saat olmalı 3, 4, biz etişincä orayı meralara. Bän gidärdim, hep uyuklardım ondan. Açan geeri gelärdik iştän sora, bakardık, yok mu bir erdä bir pundıcak. O pundık, biz iyärdik onu, ölä dä kavurardık da pişirärdik, da şişärdik pundıklar. O onca yıl bir, o kurtarardı bizi, o kurtardı bizi. Açan biz ekärdik 47 yaşından sora, ekärdik papşoyları. Biz etişmärdik onnarı gömmää, bän etişmärdim onnarı gömmää, nicä gargalar hepsi yanardılar. Nicä bir bulut, da hepsi yanardılar, bir şey kalmardı. Bir kerä ektik, iki kerä ektik. Üçüncü kerä işlerim, baçı nicä avşam ne deer mamaya. Bän duydum, bän bilerim nicä aldatmaa gargaları. Alardı hırlızı basardı, kaldırardı onu, da bän te bir inandım, bir ercä kabletti, koyardım orayı papşoycukları. Ölä kurtardık o papşoycukları. O kıştan bän nicä bir, tölä nicä dedim, bir kadr vermää. Benim bobamda kaybelmärdi bir şeycik. O toplardı yaprakları da, kökleri dä, hepsicini. O açan üzüm toplardı, çok yıl tavana atardı hepsi tohumnarı. A cibreleri biz onnardan cibrelerlän yakardık sobayı. Da bizdä tavan doluydu, neysä, üzüm, neysä. Biz onu rışniţa bizdä işlärdi o yılda. İkimiz Marusaylan ufaklar. Benim kızkardaşım bendän taa 2 yıl küçüktü. Rışniţa içtän etişmärdi. O kadar ona bir büük türä bir taş. Da pinärdi o rışniţa, bütün gün biz çevirärdik o, neysä, bizim pita, bizim un yapardık, üzüm tohumlarından un yapardık. O pita olardı, te bir tek kalkardı. Hem dä bän sordum, sordum çernila. Bizdä, bän bilmärdim ne soy onun neysä bezi. Bir kerä kışın açılêr kapu da girer annen ondan. Girer annen o da ne türlü, ne türlü, mama tamam, tamam, attıydı fırına, ne soy, ne soy, ama o kadar duyêrsın kokusunu, ekmeen kokusunu. Annen oturdu da durêr, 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 durêr. Baçı gösterer, gösterer mamaya, aç, çıkarsın, sordum o pitaları. Çıkardı mama, pay etti hepsimizä. Ne kadar bir parçacık pita da verdi annenaya da. Annen aldı, koktu, nicä benim bobam kardı tohumnarı, ekini, o da ölä koktu, o kusucuk, parçacık pitayı da deer, çıkardı bir beyaz basmacık, koydu, koydu da, deer, götürecäm Marusaya, bekim onu kurtaracam, küçük kızı Marusaydı. Kurtuldu küçük kızı. Büün dä deerim, şükür Allaha, bizi sansın koruyardı Allah. Açlıkta biz ölmedik. Açan çekettilär repressiya, значит, bizä hiç yaklaşmadı kimsecik. Aaçlıkta bizdä vardı üç koyuncuk. Büün dä görerim, koyuncuklar durardı kapının, biz onnarı beklärdik orada, bakardık, kimsey gelmesin deerim. Da hepsini onnarı alardık. Zabunu koyunnar. Ama ne kadarsa, hep kadar babalar, komşumuz saardı onnarı da, nu, bir kruşka çurt bekim çıkardı. Baçı bana deerdi, südü koyasın maaza içinä. Da kimseycik bir dä yudum almasın. Bir kerä, neysä, kardaşım, ne türlü uşak, 3 yaşında, açmış o maazayı, kaldırmış o kapılar, erdeydilär, deer ki bir dä açma. Da içmiş hepsini o südü. Baçı gelerdi bana bir şamar, neçin sän bakmadın uşaklara, sän büüksün, ne bakasın. Bän deerim, baçı, ne o da küçücük, neredän bilerim dä. O da istärdi datsın bölecä. Kızçaazım, hepsimiz lääzım dadalım da kurtulalım. Da kurtulduk. Hepsi o koyunnarı biz gecä alardık içeri. Bir kerä brakêrız onnarı kufnedä. Da gelerlär da yapêrlar, kazêrlar, da gelerlär da alêrlar bir koyunu. Bobam aalardı o içindä, da izlerä görä buldu, kim onu istetti. Gitti o adama evä da deer, ver koyuncuumu. Bän almadım, Kolä almadım, benim kendi uşaklarım ölerlär. Çok yıl geçti, da o adam geldi bizä, bobamıza, dedi. Olmalı, всё-таки, nicä demää, brakmadı üzü, Allah getirdi onu da dedi, Kolä, bän aldım. Uşaklarım ölärdilär. Bän, bana kalsa, o zaman insan biraz bu bela topladı onnarı bir erä. Bu yıla başka türlü diiştirdi fikirini. Unuduldu, nasıl o hayırsız yaparsın, nasıl fenalık unuduldu. Taa çok insan, ne kadar da zor olsa, hep o kadar insan biri-birinä yardım edärdi. Mama bir kerä klisedä yaklaşmış bir adam da demiş: "Ver öpeyim elini. Siz beni tanıyêrsınız?" Mama dermiş: "Tanımêêrım." "Siz beni kurtardınız açlıkta." "Nasıl bän seni varınca kurtardım?" "Bän düştüm yolca, da sizin kocanız beni kaldırdı da getirdi evä da sordu: 'Nasıl bizdä taa var?' Siz dediniz: 'Lana suyu.' Da baçı demiş: 'Ver birazcık lana suyu, bekim kurtulacek.'" Da kurtulmuş adam. Tölä hepsicii biri-birinä yardım edärdi. Nasıl vardı, hepsicii biri-birinä yardım edärdi. Bilmeerim, ne kadar öldü, ama yolca insan düşärdi. Düşärdi, yolca ölärdi, ölärdi, toplardılar. Gezärdilär, taligaylan atardılar, onnar da ölä ölärdilär, gömärdilär.